zayidukela ezilunye zayidukela emafini kwemukeleke emakhosi nohlanga nakuvese unyanda umgabadela ivese kwasukanyawo phongisho umnyamo dotsa ngezintaba emakhelekede uve emvaleni waphunga benomagebelo mokwala seyiphathu bengaluthito lohoqabala wanje ngomkhosi lwanje uvuma kokobango hlanga lomakhosi kwemukele kulo ilembe leqamanyama lembe ngokukhalipha nodume ihlezi amenzi usishaka asishaya asenza khona shaka ngesaba lokuthi shaka kuyinkosi yasemashobeni ngizale kwabuza impofana yabona endaka wathi umzinyathi yakubuza phambili yakubuza kwasilevu thukuthele phakathi kwanyanga zombili phakathi ohlangula benonhlangula washo zikhala kwangaseshawe lesezinhla iziqu zemithi afeka phezulu phume phakathi kapehlela benomaphakazi awuzonantaba yabazaziwayo kwalokithi kwazulu iziqu zemithi afeka phezulu inkwenkwe zikandaba ephuma izilwane yawazibukela